Roblin Zari kelang arat do-an aphan ta. Pini ke sarpi kehai aning kithi jaho hadak si tot suang turi dingso kali. Theklonglo bo. Alam abang ke sarpi kehai abang nithom aphrang ok ahan thangtunlo, hanserong ahan thangtunlo. Anke hanserong hanthor ke-un-edet amonit bo. Anke neta hanserong ahan thor ong. Hanserong chochelo ok chochot pulo, ok ta kedokok nasi hanserong lake langlang mati. Nithom lo nangkangki e. Sarpi, ba arloso atum aphan pu jong hele than sa ning hanghe ta arjusi thekthe di. Hanserong ahan, hanthor ahan cho-un-e pulote kopisi kachesor aret, kachesor aret nang alang ma he. Lale nangning chepathi sese. Complain ong-ong de arloso atum he. Lapen ke eson alam, arloso atum arju pametha. Netum ta ahut pen ke nening kangdung, nening kithi, nening ke-oi, titik ahut dodo. Nangtum det le nangning kithi thek nangji pu ke tok ang ave mati ho. Netum mata nening thilote ahut pen ke nangpadok duntha. Non ke nangkepadok dunji kali si, hai ning kithi ahut pa ansose alangtum si aning nangthidun la. Kopulo ke lapu ke. Lapen ke labang mek kame-ilo pulote, o amek kame-ilo, amek pajam nang pu kalilo. Kachingkidun pasik vot lang halaso ahut si. O nephan nangkachingki kangtung te interest kave apotsi nangmek kame-ilo bo puji. Arloso atum la lam kaningje chelangledet titi riti. Kaiketa la ining nangtok ti, ining nangtok chot alam si ningjever titi. O ne kopai kelangno si nangphan nangkelonglo puji. O anje kelangno. O thangta thekthe. O joklo puji. Ahut pen ke netum ta handsome pu ta charjun duk mati ho. Itum le arlisi bak. O joklo pu chopu chek arni ma. Dum ta na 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 na, dum ta na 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 na. Nini nithom bak block. Nini nithom o nangkike. O nangchingkikelo puji. O break up puji. O nangchinghon he puji. Anke thangta thakdun thai avedet lipo ke. Anke thakdun ta, ha nangbok thuklak apa. O amethang mistake che-accept se puji. Anke thakdunde ta, o importance nangpipe, o reaction nangpidunde puji. Thakdun ta heno, thakdunde ta heno jo. Anke la tovar kedam ahut arloso aphan theklongle pinji pu ke un-elo. Neta ne mek dokok neta theklongvekpo. Lapen la Facebook along he, pinso ta dopo, arloso ta dopo. Friend list along arloso ave pinji pu ke un-elo. Anta arloso atum lahai hormu ar puji masing tumte. Lapen eson alam dolang, la kaiketa ne bang menso ong pu nangpuveri, konat kameso mati. Non het le lang chinglu pen bang ta pu nang bang menso ong puji. Ne methang ne ke kachingning longle mati ho. Anke la nangning chepathi su po tot su titi he. Ining sisak meme ti. Anke la nangning thi ma pu nang arjulo pulote. Nangning thi, nangning chethe seta nangchethan non daklo pulote a problem nang solve non longpo mati. Anke alam ta ingsamri po mati. Anta kali. Nangning thi ma pu nang arjulo pulote. Chethe po. Anke ili ke ahok tin kok tin lo. Anke o nening thi ta nangpadok dunde pu ne pho bak nangkike li po anke. Ili ke aning thi pu ta kachinine de. Complain ong-ong de arloso atum he. Ne arnisi bak complain lo ma. Nangtum ke make up lote langme-o si chitintin lo bon. Anta ahokpet alam ke make up lote amahang chinghang rora po phre meme titi ko. Anta neta nening cheberhet cheberhet si nangphan. Wow. So beautiful, so elegant, just looking like a wow. Pini nangpuver titik kali ma. Toh, sarpi nang ke jong hele nangthan ta buji si buji jelo. Lasi rat atum nangtum le nangthan non, ne kopima kaningje ahok kalang ma kalima. Lapen jongsi Rublin Diary channel subscribe kelang non ma subscribe hino.